Kepke bön ich gebore, es Koekepke zoe wie gekleid. Goojenaovend, Koelköp. Iers de complimente det veer zoe snel aan de beurt zeen. Volges mich wuuert gebang det v'r zoe ouch ein zunse mós kómme gaeve. Vanwege die Kempenaars, det v'r dao 2 oer höbbe gewach. Mer good, good geregeld en v'r zeen mit hiel väöl plezeer hie nao Sanderbout gekómme, hie nao de Koelköp, óm hie uch te felicitere. Daobie wil ich uch iers nog van harte felicitere van 't jubileum wat geer 15 januari höb gehad. Dao kóste v'r helaas neet bie zeen, want v'r hadde zelf ein drökke agenda op deze daag. Dus helaas kóste v'r neet, mer bie deze nog de felicitaties vanoet de Ulereek. Proficiat. Jao, en noe kómme v'r natuurlik veur de hoeghede, dao Sjaon en Fleur, die dao te strale staon, jao, en te genete van hunne vastelaovend, van hun receptie. En natuurlik höbbe veer veur hun ouch de medaille mitgenómme van de Uule. En dan wil ich iers Bob de Ierste vraoge óm Sjaon dao de Ulemedaille óm te hange. Waas good. Jao, en natuurlik ein jeugdprinses die hielemaol steit te straole tösse de here, hè, tösse de bewakers, tösse de beveiligers. D'r kan dich niks gebeure wat d'r allemaol neve dich staon. Die staon allemaol dalik, es 'r get is, staon die bie dich. En natuurlik höbbe v'r veur dich ouch de medaille. En v'r höbbe Jamie bereid gevónje óm dich de medaille óm te hange van de Uule. En det höb ich nog get belaof, dus. Waas good. Jao. Jao, bie de eine lètste receptie höbbe v'r 'm toch zoe wied gekrege det 'r gekus haet. Jamie, pak dich. Fleur, det is unicum. Dus ózze jeugdprins laote kusse. Det haet nemes veer gekrege, behalve dich. Dankjewel. Ich wil 't hie eigelik bie laote, want dalik löp 't weer allemaol oet en dan kriege de Uule en dan kriege die weer de sjuld. Veer zègke nog eine gooje vastelaovend. Veer höbbe nog 10 daag te gaon. En det zeen d'r nog volop de daag wo veer mótte genete, wo veer mótte genete van de vastelaovend. Hie, oftewel in Zitterd of in Gelaen. Maak niks oet, vastelaovend maak ze zelf. En maak spas en plezeer. Dankjewel. Uule, hartstikke bedank det geer oet 't buurdörp eigelik, hè, wo van de Rieksweg aaf zit, zeen oud Gelaen, hè, det geer hie ós receptie zeet gekómme óm ós hoeagheid te feliciteren. Oud Gelaen, ich höb dao 'ne speciale band mit, ich bön dao gebaore, namelik. Kós ich zelf niks aan doon. Ich höb dao ouch get aan euvergehaoje. Det is ein lang verhaol. Ich höb op de Rieksweg, hie veur de Paterskirk, höb ich op de gróndj gestuurd. Mer de man vergeet 't kinjerstöölke vas te make mit de fiets. Ich höb inderdaad, ich höb d'r lang gewoond in die Looistraot. Ich bön ouch op stap gewaes, bie Bertelshoes in de Boek. Pap is bie de Doeveclub gewaes in Oud Gelaen. Café 't Veldje kwaam d'r toen nog. Det is allemaol helaas neet mieë. Ich höb nog waal ein geweldig gemeinsjapshoes, Bertelshoes natuurlik. Café de Willemien, neet te vergaete. Det is ouch altied fies. De Uul geit los, is det geluif ich op vriedig, hè. Veer zeen helaas neet op eur receptie gewaes. Ich dink det veer ouch op det moment hiel drök wore. Mer veer wille toch de jubileummedaille van de Oel Cup aan uch hoeagheden aanbeje. Veer wille beginne mit jeugdprins Jean. Maag ins effe nao veure kómme. Jean krieg ein kusje. Waat good. En veur ouch veur prins Bob. En veur oeteraard ouch de jubileummedaille van CV de Oel Cup. Geit sjoon. Kóm mer. Good. Ich gaon hiebie ouch aafsloete veur door ein geweldig vastelaovesseizoen te wunsje. Vreuger waor 't ummer sjiek. Ich höb neet allein in de Looistraot, mer ouch in de Karmelietestraot gewoond. Dao kwaam ummer d'n optoch langs. Ich weit neet of det nog ummer zoe is. Mer dus de optoch van Gelaen kump door Oud Gelaen. Geneet d'rvan, ós hoeagheden. Ein hiel sjoone vastelaovend. Dank uch waal. Bön ich.